Respekte bann frer, bann zenn, bann zanfan e bann ser an Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanahu, subhanahu, ma a'zama shanahu. والصلاة والسلام على من بعث بالدليل الذي فيه شفاء لكل عليل، وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بنصرة الدين القويم، وعلى سائر الأولياء والعلماء والمؤمنين والحاضرين أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala, so fazl azim, ki dan lemwa Rabi'un Nour, Rabi'ul Awwal, nou finn zwenn kom dabitid sou lonbraz Hazrat Qibla Pir Jamal Shah alayhi rahma. Dan Jumma Masjid, se swar apre Salatul Isha, pou ekrir nou non parmi bann selwi ki finn fer majlis pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou prezans. Rahmat e barkat ki pe desann, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou nou par ladan. San dout, dan lakreasion, meyer kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, se Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li parfe, san defo, avek tou bann bon kiksoz ki posib dan li, so personalite, li enn model pou limanite. So aksion, so bann parol, so bann fason dazir, so bann rezonnman, so lavi 24 lor 24, li enn lexanp pou bann insan lor sa dunya la. Se pou sa, Allah subhanahu wa ta'ala, Quran Majid, Furqan Hamid, so verse li la, ki Allah pe invit limanite. Si zot anvi swiv enn model, zot anvi swiv enn lexanp, Allah finn met meyer model, meyer lexanp dan personalite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Uswa hasana, meyer model, meyer lexanp, meyer uswa, trouv dan personalite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ninport ki kestion ena, li kapav ki manier pou dormi, li kapav ki manier pou manze, li kapav ki manier pou asize, li kapav ki manier pou fer biznes, li kapav ninport ki kestion ena. Tou sa kestion la, so repons, li trouv dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lavi. E kan ou swiv sa lexanp la, san dout Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou kontan avek ou. Dan dunya e dan axirat ou pou prospere. Ki mousalman pa kontan ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan li? Ki mousalman pa dir ki li ena lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Si ou pa ti ena sa muhabbat la, ou pa ti ena sa lamour la, alor ou pa ti pou lir kalma e tawhid ou risala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E kan ou swiv sa prinsip, sa sunna, sa model ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kite dan leritaz pou umma, an dot mo, ou pe fer izhar ou lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ayat karima ki mo finn site, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir klerman, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mo koumanse par nom Allah mem, selwi ki ena pitie, selwi ki ena boukou plis pitie. In kuntum tuhibbunallah. Si zot dir zot ena muhabbat, zot ena lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, swiv mwa, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip, so sunna, yuhbibkumullah, Allah pou kontan zot. Dan swiv muhabbat, dan swiv prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Pa zis lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Yaghfir lakum zunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala pou efas zot bann pese. Kifer? Wallahu ghafurur rahim. Parski Allah li selwi ki kontan pardone. Allah li selwi ki ena pitie. Pou seswar, kom topik, mo finn swazir kelke labitid, kelke prinsip, kelke sunna ki enn model pou sa umma la swiv. E san dout, nou tou ki prezan seswar, nou kone sa bann kiksoz la. Me nou pe fer zot rapel bann tipti, tipti prinsip, bann tipti labitid ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ena e li finn ansegn sa umma la, ki, o mousalman, twa, to enn pep spesial, twa. To dan meyer umma ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoye. Ver twa ena meyer kitab ki finn desann. Ver twa ena meyer rasoul ki Allah finn anvoye. Ena meyer lexanp pou twa a swiv. To pe kit sa lasours la, to pe kit sa realite la, e to pe al agos, adrwat pou rod kiksoz ki meyer. Se pou sa ki to pa prospere dan dunya. Se pou sa tou kalamite, se pou sa tou problem ki pe vinn ver twa. Dan trap prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan trap so bann labitid, ena barkat ladan, ena rahmat ladan, ena sawab ladan, ena najat ladan, ena prosperite, e tou kiksoz ki nou kapav panse de bon ladan. An premie, nou aprann kelke soz. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn ansegn so bann sahaba e sa umma la, ki sak aksion ki zot koumans fer, koumans li par nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou kone. Sak aksion ki nou fer, koumans li par nom Allah subhanahu wa ta'ala. O minimum, ou dir Bismillah, mo koumanse par Allah so nom. Allah mem so nom mo koumanse. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan hadis li dir, "كل أمر ذي بال لم يبدأ ببسم الله فهو أقطع وأبتر"، أو كما قال. Ninport ki aksion, si ou koumans fer li san pran nom Allah subhanahu wa ta'ala, ou pa finn dir Bismillah o koumansman, alor sa aksion la, li res inkonple e sa aksion la pena barakat ladan. Enn insan li leve lematin, li ena enn plan de travay, li ena enn schedule ki li finn plan azordi, li pou fer tou sa bann travay la. Me nou, nou konplint se kwa dernie zour? Ki letan pe pas vit, letan inn termine, me travay inn reste. Lazourne finn ekoule, lanwit fini aparet, me nou travay ki nou ti ena pou fer, nou responsabilite ki nou ti ena pou asime, dan nou lalis, lamwatie kapav enn kar nou finn fer, trwa kar e lamwatie finn reste. An dot mo, ki vedir, travay la inn res inkonple. Travay la pa finn ena barka ladan. Baraka ladan. Kifer? Eski kan nou leve lematin, nou pran Allah subhanahu wa ta'ala so nom? Kan nou fer sak aksion dan nou lavi, toutlong lazourne, eski avan sak aksion nou pran Allah subhanahu wa ta'ala so nom? Si nou ti pou pran, san dout, nou ti pou resi terminn nou plan de travay. Nou ti pou ena barakat ladan, ti pou ena rahmat ladan. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pa pou sa mem li inn ansegn nou ki avan ou manze, pran Allah so nom. Avan ou fer tel kiksoz, pran Allah so nom. Tel dwa avan ou al dormi, tel dwa avan ou fer tel kiksoz. Sak aksion ki ena, tou sa bann dwa ki ena la, li koumanse par Allah subhanahu wa ta'ala so nom. Deziem labitid, deziem prinsip, sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lamazorite de bann fwa dan so lavi, li ti res sourian. Ena fwa li finn fer koler. Ena fwa so tin vizaz finn vinn rouz, finn sanze, depandan de bann sirkonstans. Me lamazorite bann fwa, Allah so Rasoul finn fer sourir. So lalev ouver enn tigit, so bout ledan paret. Sahaba rizwanullahi ta'ala alayhim ajma'in finn raporte hadis mubaraka. Se pou sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis, sa personn ki fer sourir a so lot frer, sa personn ki fer sourir a so lot frer, koumsi li'nn donn enn charite dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Li'nn donn enn sadaqa, li'nn donn kelke soz dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sourir osi, se enn ibada sa. Se enn prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot prinsip, enn lot labitid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, kan nou zwenn nou enn frer mousalman, nou vinn an premie pou fer salam. Nou bizin et le premie pou fer salam. Ou rant a lamezon, ou fer salam ou madam, ou zanfan. Ou madam, ou zanfan vini, fer salam. Ou rant dan masjid, ou zwenn ou frer mousalman, ou fer salam. Mousalman so pehchan ki nou dir. Mousalman so sign ki nou kapav rekonet li, kan li zwenn so lot frer mousalman, li fer salam. Zordi zour, kan nou zwenn, a ki degre nou fer nou prosin salam? E ki kan kikenn fer nou salam, nou pa mem reponn so salam. Rapel bien, fer salam, li enn sunna. Me reponn salam li wajib dan shariat mutahhara. Si enn dimoun fer ou salam e ou pa reponn so salam, ou gounahgar sa, ena pese ladan. Ki nou pe dir, "Assalamu alaykoum, lape lor twa, benediksion lor twa." Dimoun la ki li dir, "Wa alaykoum salam." O minimum, ki lape lor twa osi, benediksion lor twa osi. Kan konversasion koumanse par rahmat, par salam, alor ant bann lien, ant frer, frer, pou ena mohabat, pou ena lape, pou ena larmoni. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis, ki sa personn ki fer so frer salam an premie, sa mousalman ki fer enn lot mousalman salam an premie, li pli pre avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pli pre avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so bann prinsip ena boukou. Kelke ankor mo pou raporte. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so labitid sa, ki li ti kontan bwar delo. Bwar delo, se enn sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pa bwar delo kouma gagne bwar. Lasians azordi dir nou, benefis delo se kwa? Konbien delo enn insan bizin bwar toulezour? E ki profi, ki benefis siantifik ena pou lasante ladan? Allah so Rasoul, dezane e dezane avan lasians fer tou sa bann dekouver la, li fini ansegn sa oumma la ki bwar delo li enn sunna sa. Me pa bwar li kouma ou anvi. Ou bwar delo, ou asize, ou bwar, li enn sunna. Ena sis sunna, sis prinsip ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Bwar delo enn sunna. Deziem, ou asize, ou bwar delo. Trwaziem, avan ou koumans bwar delo, ou fer enn aksion la, ou lir Bismillah, ou pran Allah so nom. Ou bwar li dan trwa fwa, sa osi li enn sunna. E kan ou fini bwar delo, ou swaf inn ale, ou remersie Allah, alhamdulillah. Li posib ki sa mem gout delo, sa mem goze delo, demin enn zour pou fer ou bwar, e sa pou sorti depi dan ou labous. Ou lekor pou rezet li, kan mor pe vinn pre. Ou nouritir finn konplete. Insan, konbien manze, konbien medikaman, konbien inzeksion, konbien serom li pou mete, nou trouve ki sa lekor la, li rezet tou sa. Kifer? Parski ou rizk, ou nouritir, ou manze lor dounia finn fini konplete. Tan ki enn insan li pa pou konsom so dernie gout grin, manze ek bwar, so rou pa pou sorti. E kan li fini konplete, ou pou azoute ankor, so lekor pou rezete, nanye pa pou ale andan. Allah so Rasoul finn ansegn nou sa prinsip sa, pou bwar delo. Enn lot prinsip, enn lot labitid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou letan li fer ihtimam, tou letan li finn aranze pou fer akonplisman sink fwa namaz. Namaz dan limem li farz, me fer ihtimam, ki nou dir fer preparasion pou salat, e akonplir salat avek bon lintansion, avek sinserite. E ou panse ki sa namaz ki mo fer la, ki mo pe fer la, samem dernie namaz ki Allah petet pe donn mwa tofik pou fer. Pa kone taler ou pe leve, ou pe ale, ou rou pe sorti. Si insan li fer namaz avek sa lintansion, ki sa namaz ki mo pe fer la, samem dernie namaz sa, ki li pena konsantrasion dan sa namaz la. Pena ki kan li dan salat, so lespri ayer, enn lot plas. Parski insan, li kone ki li pe konverse, ki li pe dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, e li kone, mo pa kone aster, lot namaz mo pou la, mo pou kapav fer, ouswa mo pa pou kapav fer. Allah so Rasoul finn akonplir namaz avek sa preparasion la. Sayyidina Ali Murtaza, radiyallahu ta'ala anhu, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so namaz. Les nou get sahaba rizwanullahi ta'ala alayhim ajmain, zot namaz. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, katriem khalif de Lislam, dan enn batay, enn fwa, enn fles inn penetre dan so lipie. Bann sahaba rizwanullahi ta'ala alayhim ajmain, apre batay, vini pou tir li. Disan pe sorti la. Bizin tir li pou met bann medikaman ki bizin, bann lakrem ki bizin, bann lapat ki bizin. Kan zot pe touse, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu gagn taklif. Nou enn pikan, pik nou enn zegwi, pik nou, nou sote. Alor, bann sahaba finn dir, les li. Kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu pou debout lor musalla, nou pou tir li. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn deboute lor musalla, dan bargah Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kalite preparasion la, sa kalite konsantrasion la, ki li absorbe dan namaz, bann sahaba finn tir fles la, Hazrat Ali pa'nn kone. Sa salat de bann sahaba, rizwanullahi ta'ala ajmain, aster namaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kote? Fer namaz sink fwa par zour, li enn labitid, li enn prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann prinsip, dan so bann labitid, li dir ki gard bon relasion avek zot vwazin. Islam finn ansegn nou sa. Zordi ki vwazin, ant fami ek fami pena bon relasion, ant frer, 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 ser, ant paran ek zanfan, ant misie ek madam, dan enn sel lakaz, dan enn sel fwaye, pena bon relasion. Ki relasion vwazin nou pe koze? Dan enn hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa personn la, li pena iman, li pa momin sa, ki li, linn manze plin vant e so vwazin, li finn dormi san manze, linn dormi fin. Ki ou namaz, ki ou roza, ki ou haj, sa enn kote. Allah so Rasoul pe dir sa dimoun la, li pa momin mem sa, li pena iman mem sa, ki linn manze plin vant, me so vwazin finn dormi fin. Koumsa, konbien hadis mubaraka ena lor la? Enn sel mo finn site, ki Lislam pe dir, pran kont nou vwazin. Se enn sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha ti pe prepar bann manze, sirtou ena bann parfin ki sorti e li al kot vwazin. Vwazin kone ki kot intel pe kwi tel manze zordi. Si nou kwi enn briani, otomatikman ou pou kapav bare, vwazin pou kone ki pe kwi briani kot ou. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "O Aisha, azout enn tigit delo anplis ladan." Kifer? Nou pou pran enn tigit, nou pou donn nou vwazin. Nou pa mank manze, nou. Nou pa mank manze, alhamdulillah. Res dan sa pei la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn barakat. Tou dimoun ena manze, bwar. Pena bann dimoun ki pe dormi san fin. Illa mashallah, kapav ena, kapav enn repa, de repa. Me kan ou al alexteryer, ou trouve de zour kapav, de nwit, ena dimoun pa pe manze, pa pe bwar. Me si parfin la vini, sa lanvi la, sa gou la, li kre dan noumem ki nou kapav, nou anvi manz sa. Allah so Rasoul, gete a ki degre sikolozik li pe koze, ki avan sa vwazin la vini dir ou, "Mo anvi kelke soz, ou kapav donn mwa," ou mem ou pran, ou al donn li, ale, partaze. Sa, li ogmant lamour, larelasion ant vwazin ek vwazin. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, so labitid, so prinsip, ki li ti pe al dormi boner e li ti pe leve boner lematin. Sa se enn kiksoz inportan sa. Nou ki nou fer zordi, nou al dormi tar e lematin nou lev pli tar. E si nou leve lematin san akonplisman Salatul Isha, nou al dormi, e san akonplisman Salatul Fajr, nou finn leve, sa dimoun la mem, li trouve so latet lour, li pa fit. 1 er tan, 2 er tan, li bizin asize, li bwar enn dite, li lir enn zournal, li pran bin la, li sanse li fit pou al fer lezot travay. Konpare avek sa lot dimoun ki avan dormi, linn fer Salatul Isha, linn dormi 7 er tan bien, 6 er tan bien, linn leve, linn fer Salatul Fajr. Get so lasante, gete li so lazourne kouma pase, e gete sa lot dimoun la so lazourne kouma pase. Ou pou trouve sa diferans la. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip sa. Li finn ansegne sa. E Koran Majid, Furqan Hamid, so bann ayat lor la, dan Soura Naba, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir klerman ki Allah finn kre lazourne pou zot al travay. E li finn kre lanwit pou zot repoze. Fode pa nou, nou travay dan lanwit ek lazourne nou repoze. Illa mashallah, si ena ki travay koumsa. Me li enn prinsip sa, ki mousalman, li bizin al dormi boner e li bizin leve boner lematin. Enn lot prinsip Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, ti pe manze tigit. Li ti pe manze tigit. E dan hadis mubaraka ena, ki Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir ki manze enn tier zot fin, zot vant, enn tier zot manze. Gard enn tier pou delo, e gard enn tier pou divan. Siantifikman, isi ena so benefis sa. Si sa dimoun la inn manze plin lestoma, Allah so Rasoul finn anpese ki kan zot lestoma plin, pa al dormi. Siantifikman, si li prouve, li nefas pou nou lasante sa. Alor Allah so Rasoul ti pe manze tigit. E enn lot prinsip ankor dan manze. Allah so Rasoul pa ti pe prese pou manze. Li ti pe manze dousman, dousman, pran tou se letan. Ziska mem shariat mutahhara, so bann lalwa, masla masail nou gete. Si enn dimoun pe gagn fin, ler manze, li pe anvi manze, e ler namaz la, jamaat la, masla ki dir nou, al fer namaz apre ou manze? Masla dir non, manze avan. Pran ou letan ou manze, pa prese. Kan ou fini, ou kapav fer ou namaz. Pou ki ou namaz pa vinn manze. Ou namaz pa vinn manze. Ki ou fer namaz la vit, vit, mo pou al manze la. Ki dan namaz mem ou pe manze. Alor ou manze, ou fini satisfe. Apre lerla ou al fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala avek bon lintansion. Alor manze dousman, dousman. Sa li enn prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan ki inn akord mwa, linn termine. Ena ankor lezot bann labitid. Ena ankor lezot bann prinsip. Lor enn sel evennman mo pou raporte, e answit mo pou termine. Ki personalite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ranpli de bann lexanp, li ranpli de bann model pou nou swiv. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn personn rich. Li finn arive dan Madinatul Munawwara, pran larzan prete avek enn zenn Zwif. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena pou retourn li sa larzan la. Sa zenn Zwif la, li finn vini, e li dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to finn pran larzan prete avek mwa, inn ariv ler pou retourne." Allah so Rasoul dir, "Mo pena larzan pou retourn twa." Garson la finn dir li, "Alor, to bizin asiz kot mwa la. Tan to pa retourn mwa sa larzan la, to pa ale." Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Wi, mo pou asiz kot twa la." Larzan pena pou retourne. Me sa dimoun la, seki li pe dir, Allah so Rasoul pe dir li pou fer. Allah so Rasoul inn kontign asize. Ler namaz finn vini, linn deboute, linn akonplir sa namaz, linn reasize. Lot ler namaz finn vini, Allah so Rasoul inn akonplir namaz, li reasize. Bann sahaba rizwanullahi ta'ala alayhim ajma'in an koler, ki enn zenn koumsa, li pe pran otaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul pa pe al dan so lakaz, non, li dan Masjid An-Nabawi. Bann sahaba koumsi ti anvi pran aksion. Allah so Rasoul dir, "O bann sahaba, kalme zot. Mwa, mo'nn pran det avek li. Seki li'nn dir, mo'nn aksepte. Zot res trankil, kalme zot." Lot ler namaz finn pase. Lot ler namaz finn pase. Salatul Isha, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Allah so Rasoul inn asiz kot limem. Enn zourne, sa zenn Zwif la, li finn obzerv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aster li koze. O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Tawret, dan lezot bann liv, mo finn lir apropo to personalite, ki ena enn dernie Rasoul pou vini. Li pou enn model dan tou fason de fer, dan so fason koze, dan so asize, dan so marse, dan so konversasion, dan so fason dazir, tou pou enn model pou limanite. Mo ti anvi vinn gete, eski sa dawa ki sa bann mousalman pe fer, ki Muhammadur Rasoulullah, li dernie mesaze, eski ena sa bann kriter la dan twa? Eski ena sa bann atribi la dan twa? Eski ena sa bann kalite la dan twa? Alor, ki manier mo pou vinn dan masjid? Ki manier mo pou asize, mo pou obzerve? Mo finn servi sa kom enn pretex. Mo pa anvi larzan. Sa fason ki mo finn gete, dan to sohbat kan mo finn asize, dan to majlis kan mo finn asize, dan to lasanble kan mo finn asize, san dout pli meyer insan pena lor dunya ki twa. Aster mo amenn iman, mo aksepte Lislam. La ilaha illallah, Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Allah so Rasoul, so akhlaq kouma ti ete, so manier kouma ti ete, kan non-mousalman ti pe get li, ti pe aksepte Lislam. Me nou, mousalman, nou, nou akhlaq kot inn ale, nou fason de fer kot inn ale, nou fason dazir kot inn ale, ki zordi, kan dimoun pe get nou, pe kritik sa Lislam la, dimoun pe elwagne avek sa Lislam la. Alor sa mwa Rabiul Awwal la pe invit nou, kot nou pe fer biografi Rasoulullah, nou pe aprann so bann prinsip, li pe invit nou, o mousalman, twa to mousalman, twa, to enn ummat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vinn ver sunna Rasoulullah, vinn ver prinsip Rasoulullah. Allah pou onor twa dan dunya si e dan akhirat si. Allah donn nou tawfik amal. Wa ma tawfiki illa billahil aliyyil azim.